Hello NNC viewers khan, aji la question tu hoishile, etu ki cheez ase, juntu hoishile apni kiman fast bolai, iman dhuribole diktar pai thake, janai ase likhi janai dibo pare. Aji la first te WHO para koi ase, 2030 puncha time te pura dunia te choijon manu te ekjon manu tu hoishile 60 years and above hoi jabo ena koi ase. Kile koishile, yate ena koi ase, dunia la population tu hoishile aging hoi ase ena koi ase. Matlab bishi manu tu hoishile jinda thakibole ase. Juntu karne jinda thaka manu khan aru 60 years and above manu khan tu hoishile 2030 puncha time te bishi hoi jabo ena koi ase. WHO para koa la hisab te 2015 para loina 2050 bhitor te moikhan la dunia laga 60 years and above laga population tu hoishile double hobole ase ena koi ase. Etu 12% para 22% punchibo ena koi ase. 2.1 billion manu tu 60 years and above hoi jabo ena koi ase. Aru etu kile hoi ase koile, ajikali manu laga life expectancy bishi uthi thaka karne. Etu tu hoishile 60, 70 years jinda thaka manu khan bishi hoi jai thaka karne ena koi ase. Pura dunia te manu enika 60, 70 years jinda thaka tu hoishile, etu manu la life tu hoishile, etu lamba hoi jai ase ena koi ase. Etu te 60, 70 puncha tu eni aram para punchi thaka karne dunia la population tu hoishile 2030 tak te choijon manu te ekjon tu 60 years and above hobo ena koi ase. Aru 2050 puncha time te tu pasjon manu te ekjon manu tu 60 years and above hobo enika report te koi ase. Kuzholuzo Nienu, MLA and NPF Legislature Party leader, tai para Government of India lote urge kuri ase, Naga issue laga opor te joldi logical conclusion te ahibole karne. Government of India lote koi ase ki Naga manu khan ke imani buddhu banabi koina. Aru long standing Naga political issue juntu bishi time para etu la conclusion nai na ase, etu ekta logical conclusion te anile bhal hobo ena koi ase. Tai para tu hoishile koi ase ki center para framework agreement NSCN-IM lote 2015 August 3 te sign kurise, aru agreed position WC NNPGs khan lote November 17, 2017 te sign kurise. Etu piche te kunba kotha namila baji hui jate center tu hoishile etu final solution ulabole tu etu lamba tana shuru hoi jaise ena koi ase. Etu te, etu laga time te 2019 te 16 Naga political groups ekla thakishe ena koi ase. Hoile Government of India para etu ekta solution naulai dia te, etia 2023 puncha time te tu etu 22 groups hoi jaise ena koi ase. Etu te Government of India tu hoishile etia high time hoise, tahan la commitment tu honor kuribole ena koi ase. Aru center e koi ase ki sovereignty tu hoishile every Naga manu laga birthright ase eneka clear kuri ase. Former Governor and five-time former Chief Minister Dr. S C Jamir para tu hoishile both overground aru underground Naga leaders khan lote Naga society kineka build kuribo, etu laga opor te focus kuribi eneka koi ase. Etu khobor tu hoishile bishi khushi khobor ase, especially moikhan Nagaland manu khan karne. Tiakala Ao, General Manager of National Bank for Agriculture and Rural Development, NABARD, tai etia Chief General Manager, CGM, promote hoi jaise ena koi ase. Etu hoishile 1st January 2024 para. Aru tai tu hoishile Nagaland laga side para enika first manu ase koi ase, kun para enika All India Financial Institution te top position te punchise enika koi ase. Etu te Tiakala Ao ma'am ke moikhan entire NNC family la side para Nagaland la naam enika ucha kuri thaka karne, enika banking sector te especially enika dangor level te puncha karne bishi dangor congratulations janai di ase. Dimapur Police para Dimapur, Chumukedima aru Niuland districts te January mahina para loina December 2023 tak total 21,91,300 rupees fine collect kurise eneka koi ase. Juntu laga mahina wise details apni screen te sai lobo pare. Dimapur Police khan para koi ase etu fines khan tu hoishile tahan various traffic offences khan etu violate kura te, impose kura te tahan para collect kurise ena koi ase. Etu hoishile kagos bhal para nathakina gari chola, over speeding, seat belt, helmet khan nachola, parking violations khan, enika ki ki khan para tahan etu paisa tu collect kurina government la treasury te deposit kurise enika koi ase. Pura December mahina te 50 kilometers per hour laga speed limit tu hoishile National Highway Patkai Bridge tak enforce kuri rakhise ena koi ase. Aru town area tu hoishile 30 kilometers per hour laga etu enforce kuri rakhise enika koi ase. Juntu para accidents khan bishi komti hoi thakise, almost negligible hoi thakise enika Dimapur Police Chief para koa la dikhi ase. Niuland la gaon buras khan para Nagaland government ke Niuland district te bhal rasta connectivity dibole karne appeal kuri ase. Etu tu hoishile pasta area aru 109 villages la GBs khan para mili aina Nagaland government ke memorandum submit kurise ena koi ase. Etu la para memorandum te aru ekta notun rasta banabo laga bi propose kurise ase. Etu hoishile Zubza Bridge para Rengmapani ja 14 kilometers la rasta, jun Niuland town hoina jabole ase. Etu te bi attention lagi ase. Etu rasta bi bhal para banai dibo lage enika koise koi ase. Etu te sob GBs khan para mili na koise koi ase ki district te development activities te tahan sob mili ahibo, tahan tu hoishile etu te support kurile tahan la side para pura ready ase enika koi dikhi ase. Etu la opor te 4th Mile Junction para loina Zubza Bridge tak 21.89 kilometers la rasta juntu etia kam chuli ase, etu bhal quality work kam chuli ase na tahan para appreciate kora laga dikhi ase. Etu khobor tu hoishile moikhan Naga manu khan, specially moikhan Nagaland la manu khan kun gari cholai jabole ase, tahan ke awareness purpose karne janai di ase. Jodi apni khan Nagaland te jai ase, nohole Assam te jai ase, aro moikhan Assam par hoina, Nagaland gate par hoina apni khan etu Assam rasta lui jai ase koile, apni khan etu jani thabole bishi zaruri ase. Karbi Anglong police khan para etia ekta time card introduce kurishina koi ase. Etu hoishile National Highway 129, juntu puila 39 koina jani thakishe etu rasta te. Etu hoishile moikhan Nagaland Golaghat Road koi ase. Etu te tahan para time card ani dishe koi ase. Etu time card la matlab tu hoishile gari over speed na cholabole karne. Etu hoishile January 5 para, matlab ja kali sham 3 baji para implement kurishina koi ase. Etu te ekta distance Sarihajan aro Garampani la stretch, etu rasta te kun manu gari cholai, tahan speed limit te cholabole ena koi ase. Etu hoishile 60 kilometers per hour la speed para kumti cholabole ena koi ase. Etu stretch tu hoishile tahan kun hoile bi 40 minutes bitor te par nakuribole ena koi ase. Ki hoile bi etu Bokajan, Sarihajan para loina, Borpathar hoina, Silonijan hoina, Garampani puncha la jaga tu tahan 40 minutes apor lobo lage na koi ase. Matlab tu hoishile gari asti cholabo lage na koi ase. Etu te jodi tahan 40 minutes bitor te etu ekta jaga para end point te punchi paishe koile, tahan ke kanun la hisab te sajai dibo na koi ase. Etu tu hoishile jail tak bi jabo pare na koi ase. Etu te etu time card tu hoishile apni ke kute dibole, etu starting point te dibo ase. Uphale side para ahishe koile Garampani la stretch la side para apni ke etu dibo. Aru ephale Nagaland side para jaishe koile Bokajan, Sarihajan la jaga para apni khan ke etu checking point te etu time card tu dibo ase. Etu te shuru time para end laga manu para, end wala police para etu end time hi sabo. Etu te 40 minutes apor ase koile apni chari dibo, 40 minutes bitor te ase koile apni question kuribo aro apni ke sajai bi dibo, eneka koi ase. Etu te, etu ketia implement hobo, nohole etu kiman baji ba kiman baji tak kushile ena koi ase. Etu phujur la time tu hoishile phujur 5 baji ba phujur 9 baji tak thakibo ena koi ase. Aro sham la time tu hoishile 3 baji ba loina rati 9 baji tak etu effective thakibo ena koi ase. Etu time te jodi apni Assam par hoina etu rasta para gari cholai ase koile, asti cholai jabole karne moi nijor ke bi etu ekta awareness purpose karne apni khan sob ke janai di ase. Assam la Cachar district te, tate manu ghor khan te bishi chor hoi ase koina eneka bishi report pai thaka time te, police khan para, Cachar police khan para ek rati tahan para etu la opor te operation kura time te 17 chor manu ke dhurishina koi ase. Etu tu hoishile tate localities te manu khan para bishi mobile phone, laptop, battery, ki ki utensil tak hari ase koina eneka koi thaka time te, tahan police khan tu ek din etu chor khan kun ase eneka sabo tahan para etu tahan rukha la ase hoishe. Etu te 17 chor ke ek din te hi, eneka ek rati te hi dhurishe koina khobor pai ase. Mizoram Chief Minister tu hoishile koi ase ki Union Home Minister Amit Shah para tai ke assurance dishe koi ase ki Mizoram te kun Myanmar refugee bi tahan wapas Myanmar na pathabo koina. Etu tu hoishile neighboring country Myanmar te eneka situation chuli thaka time te, tate situation improve noha tak Union Home Minister Amit Shah para Mizoram la Chief Minister ke assurance dishe koi ase, Myanmar la refugees khan kun bi tate situation bhal noha tak India para wapas na pathabo koina. Meghalaya te bi central government, state government aro HNLC laga majo te negotiations chuli ase. Hoile bi etu te khobor enika ahi thaki ase ki HNLC tu hoishile toh back out kuribo nishina ase na. Etu te tahan para ekta demand kuri thaka laga amnesty tahan ke dibo laga. Etu tu hoishile tahan la ki ki galti sajai thakishe koile, etu officially kanun para maaf kuri dibo laga. Etu demand rakhi na thakishe. Juntu tu hoishile Meghalaya la minister ekjon para koi ase ki tahan HNLC para demand kuri tu amnesty manga tu hoishile etu grant kuribo nishina ase na koi ase. Etu tu hoishile tahan ke official pardon di dibo nishina ase koi ase. Khobor enia bi ahishe ki HNLC khan tu hoishile tahan etu peace negotiation para tahan chari ase na, tahan withdraw kuri ase na. Hoile bi etu minister para tu hoishile or Meghalaya government para tu hoishile tahan ke etu decision tu reconsider kuribole karne koi ase. Aru ekelog te buhi na etu ekta peaceful solution te ahibole karne etu koi ase. Etu te etia karne etu amnesty la kotha tu hoishile official howa nai, hoile bi internal khobor enika tahan la minister ekjon para koi thaka laga dikhi ase. Etu para T20 World Cup 2024 tu hoishile etu sobse dangor World Cup hobole ase na koi ase. Kile hoishile etu para 20 teams para participate kuribole ase na koi ase. Etu te charta group thakibo koi ase, aru kuntu group te kun countries khan thakibo, etu apni khan cricket te interest thaka manu khan pause kuri sai lobo pare. West Bengal laga Murshidabad koa la jaga te ekta 7 years la class 2 student tu hoishile bomb phuta te murishe na koi ase. Etu tu hoishile tai mid day meal piche tai la sathi khan logote khila time te ekta ball nishina saman uthai ani na wall te enika mara time te etu bomb phuta te etu bacha tu tate murishe aru bishi bacha jokhom hoishe enika koi ase. Telangana te hoishile aru ekta class 10 student tu hoishile heart attack para murishe enika khobor pai ase. Tai gira piche te tai ke hospital te lui jaise, hoile bi hospital te puncha time te tai tu hoishile mori na punchise eneka declaration koi ase. Gautam Adani tu hoishile once again India la richest title pai jaise na koi ase. Tai Mukesh Ambani la wealth aro par hoina India laga aro Asia laga sobse richest manu hoi jaise na koi ase. Tai laga net worth tu hoishile etia 97.6 billion ase na koi ase. Aru tai tu hoishile pura dunia te saisile 12th position te ase etia eneka koi ase. Aru Mukesh Ambani tu hoishile 13th position te ase eneka koi ase. Israel Hamas war tu hoishile October 7 te tahan major te war shuru hua piche te Israel para itya tak te Gaza Strip te 65,000 tons bomb khan giraise na koi ase. Juntu tu hoishile Japan laga Hiroshima te US para 1945 te nuclear bomb gira, itu para kumti hoile bi three times dangor ase na koi ase. Itu para bishi heavy ase na koi ase. Aru Gaza war itya tak te 22,400 manu morise koi ase, 57,614 opor te manu jokhom hoise. Aru najane kiman loss hoise eneka estimate la hisab te koi ase. Iphale Hamas khan para tu hoishile tahan la militants khan para Israel laga vehicles khan te, Israel la soldiers khan te kineka grenades khan para attack kuri ase, itu la video release kurina dekhai ase, juntu etia bishi internet te viral hoi ase. US te hoishile tahan ekta senior official US Education Department laga Gaza war te US tu chup bohi thaka karne, eku nakoa karne tai khushi napai na resign kurise na koi ase. Etu tu hoishile Gaza te ki hoi ase, etu genocide ase koina tai eneka chup bohi thakibo napare koina US President Joe Biden laga administration tu etu war te etu eku nakure koina tai eneka dangor position para chari dise eneka koi ase. Iphale Russia Ukraine war te hoishile Ukraine la soldiers khan para tu hoishile koi ase Russia para etia tahan la opor te eneka attack kuri thaka time te aro missile khan fire kuri thaka time te notun weapon use kura dikhi ase na koi ase. Etu tu hoishile heat trap tahan la opor te chari ase na koi ase. Etu tu hoishile flights khan, planes khan, helicopters khan para girai dia nishina. Etu tu hoishile ekta notun weapon ase koi ase. Juntu tu hoishile eneka tahan laga opor te ekta gorom girai dia la ase eneka Ukraine para koi ase. North Korea la future tu ki hobo hoishile, yate report te ena koi ase, etu hoishile maki hobo nishina ase ena koi ase. Etu hoishile Kim Jong Un la chokri, kun maki tu hoishile 10 saal ase, tai successor hobole chance ase ena koi ase Kim Jong Un la. Aru tai tu hoishile only daughter ase koi ase, juntu tu hoishile public te ena media te ahi dikhise koi ase. Tate la local media para etu tai Kim Jong Un la chokri tu hoishile most beloved child koina eneka refer kuri koina koi ase. Khobor ena bi ase, North Korea aru South Korea la majo te bi tahan la island border te North Korea la side para 200 artillery shells border area te fire kura dikhise na koi ase. Etu te manu ke mara eneka la tu nohoi hoile bi eneka hadsa te manu mora jokhom hua tu ena dikha nai hoile bi South Korea para tu hoishile as a preventive measure tahan la manu kiman tu island thaki ase etu sob wapas tahan shift kuri dise eneka koi ase. Russia para US ke blame kura piche ki dunia te etia ki global conflict ulai ase, Russia Ukraine war hobi, Hamas Israel war hobi, or Red Sea te ki conflict chuli ase, etu laga opor te sob te etu US tu responsible ase eneka Russia para koi dise. Etu te US laga side para tahan koi ase ki Russia tu hoishile eneka conflict laga kotha te etu US ke lecture na dibi na koi ase. US tu hoishile etu eneka position nohoi ki Russia lora etu laga war laga opor te kotha hunibole. America tu hoishile Russia lora eneka lectures khan nalage, eneka altu phaltu te Russia tu comment kuri na thakibi eneka US para Russia ke koi thaka la dikhi ase. Finland koa la jaga te etia iman thanda chuli ase ki tate minus 30 degree Celsius tak temperature chui ase na koi ase. Etu tu hoishile manu pani gorom kuri na boil pani eneka hawa te phelaisile, etu wapas pani hoina nagire koi ase. Etu within that second etu ice hoi jai na koi ase. Etu tu hoishile ekjon tourist tai pani boil kuri na matha te dhala laga tate bottle para ena giri na matha te jate hi matha te ekta bi pani chua nai koi ase. Kile hoishile etu pura ice hoi ja karne. Report la hisab te ena koi ase ki 2023 tu hoishile mohan dunia te etia tak te sobse gorom saal thakishe na koi ase record te. Etu hoishile huge margin para ena koi ase. Global temperature tu hoishile pura 2023 te puila lote compare hoishile etu hoile pre-industrial level lo compare hoishile 1.48 degree Celsius bishi thakishe na koi ase. Etu tu hoishile pura January mahina para November 2023 tak tu hoishile mohan dunia laga global mean temperature tu hoishile etu highest thakishe eneka koi ase. Aji la last te jaga la question ki mohan India te Nagaland la population rank tu hoishile kiman te ase, kiman position te ase bole, etu la right answer tu hoishile 25th position te ase. Etu bi apni khan ke janai di ase. Etu te mohan aji la khobor te khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Mohan next khobor te notun update lo te aro log kuribo.